Gue Aim, gue sales dari Toyota Trust Certified Used Car. Nah, gue udah usaha banget nih untuk ngejelasin ke customer tentang extended warranty yang mereka bisa dapetin di sini. Cuman sayang banget, masih banyak banget customer yang belum mengerti tentang extended warranty dari Toyota Trust. Kayak misalnya gini, setiap beli mobil baru, itu kan kalian dapat warranty 3 tahun atau 100.000 km. Nah, kalau kalian beli di Toyota Trust, kalau masih muda, mobilnya kan masih di cover tuh. Nah, warranty Toyota Trust itu 1 tahun atau 20.000 km. Kepakainya setelah warranty yang lama itu habis. Jadi totalnya mobil kalian di cover selama 4 tahun. Untung banget kan kalau beli di sini sebenarnya. Nah, jadi gini Pak, mobil Bapak kan kemarin Innova 2017 ya Pak, beli di sini ya. Nah, itu karena mobilnya masih baru, itu kan dapat garansi 3 tahun Pak. Karena mobil baru itu 3 tahun atau 100.000 km. Nah, sementara Toyota Trust kan ngasih lagi extended warranty 1 tahun atau 20.000 km. Bapak beli kan di 2018 nih Pak. Yang 1 tahun ini bukan dari 2018 ke 2019 Pak, tapi tunggu garansi yang pertama 3 tahun habis di 2020, baru 1 tahun tambahannya cover 2020 sampai 2021. Bisa diulang nggak Mas? Nggak paham saya ini. Simpelnya gini Pak, untuk sampai 2020, Bapak nggak usah khawatir soal garansi. 2020 ke 2001, tetap nggak usah khawatir Pak, karena garansi dari Toyota Trust cover di 2020 sampai 2021. Itu semuanya nih Pak, sampai parts dan servisnya juga Pak. Jadi mobil Bapak totalnya ke cover sampai 2021. Nah, kadang customer juga lupa nih untuk bawa buku ini nih. Buku Sakti dan buku Dewa ini adalah buku servis dan garansi dari TAM atau Toyota Astra Motor. Kadang mereka ngeklaim garansi dan servis, tapi malah nggak bawa buku ini. Terus marah-marah lagi. Jadi tolong banget untuk Bapak Ibu, Om Tante, tolong banget. Buku ini yang jadi pegangan kita satu-satunya. Jadi tolong banget buku ini untuk selalu dibawa nih kemana-mana nih. Gimana sih Mas? Ini kemarin katanya ada garansi. Ini saya mau klaim kok nggak bisa sih? Sorry Bu sebelumnya, Ibu bawa nggak Bu buku servis yang kemarin kita kasih ini Bu? Ya enggak lah, ngapain saya bawa kemana-mana? Sebenarnya itu kita perluin sih Bu untuk klaim servis garansinya itu ke bengkel resmi Auto 2000. Gini loh Mas, bisa kan? Telepon-telepon dikit bantulah. Saya mau klaim nih hari ini juga. Atau kirim ojek online aja Bu. Gak mau, saya kan pelit. Ngapain saya bayar-bayar itu ojek online? Nah, kadang mereka juga ragu nih sama mobil yang gue jual. Sedangkan mobil yang dijual di sini udah pasti bersertified dan kilometernya pasti di bawah 100.000. Untuk dapetin sertifikatnya juga nggak gampang loh. Yang pertama, mobil harus nggak boleh pernah bekas tabrak, dan yang kedua, nggak boleh pernah bekas kerendam banjir. Untuk inspeksinya itu sampai 170 titik. Aman banget kan? Nah, kadang juga ada nih customer yang bandel. Kayak misalnya mereka modif-modif, tapi masih dalam masa warranty. Kan sayang banget, warranty bisa gugur. Tapi ya, namanya juga anak muda sih, wajar-wajar aja. Kadang juga ada yang nanya-nanya, mereka mau modif ini tuh, tapi konsul dulu nih, kira-kira warranty-nya gugur nggak? Kalau yang kayak gini kan enak. Kita bisa tetap tektokan, kalau ada masalah tetap kita kontrol, komunikasinya juga baik-baik. Bu, makasih ya Bu, ini untuk buku servisnya, dan ini mobilnya udah kita servisin semuanya. Makasih ya Mas ya. Maaf ya tadi saya marah-marah. Iya Bu, nggak apa-apa, Ini sama-sama. jadi berapa? Oh, semuanya free Bu, untuk biaya parts dan servis semuanya free. Bagus-bagus. Lumayan, saya nggak jadi bocuan. Thank you ya Bu. Iya, sama-sama. Ya, saya ngerti juga lah Mas. Pak. Bagus, jadi bagus. Nah guys, jadi untuk kedepannya, kalau kalian butuh info apapun atau mau beli mobil, hubungin gue aja. Di sini lagi Mas. Sini nih. Bye. Hai guys, thank you for watching. Ingat buat subscribe. Terus ini video favorit Toyota Trust. Terus ini episode ke-8. Bye!